Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A bigi orga di presidenti Chandrikapersad Santokhi seti, Rijstplatform na ini Sranan, aksi granlanti fu poti wan pisi fu Prins Bernhard Polder a ini Nickerie aparti fu man meki kweki aleisi pransun drape. A premisi fu du a sani disi seti kba. Boiti taki den wani bun pransun fu prana aleisi, den taki tu taki den si howpu, winsi taki granlanti sa du ala sani fu saka den kostu fu prani aleisi, so meki padi kan kon moro bunkopu gi wi di e nyan en ala dei. Staatsolie kisi wan nyun presidenti-kommisarisi di den e kari Herman Alendi. Ala tra memre fu a rai fu kommisarisi fu Staatsolie kenki tu, nyun wan kon. Den nyun memre fu a rai fu kommisarisi fu Staatsolie teki presi a tapu 25 fu oktober di don na wi baka, dan den bigin nanga den wroko drape. 21 fu oktober dan teki presi ministri fu moni afersi, masra Albert Ramdin, seti wan komisi di mu go luku a moni di wi leki borgu mu pai fu stroom. Yu sabi taki a moni disi ben o go a loktu, ma dan granlanti kiri en hori fu wan momenti. A komisi disi abi wan pisten fu 4 wiki fu gi granlanti rai fa fu du nanga den moni di mu pai gi stroom di mu go a loktu, èn fa fu seti en wan fasi taki a bun gi ala sma. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.